Nyob zoo ib tsoom phooj ywg suav dlawg, ntawm no kuv yog Nam Nchai Rau na ib tsoom phooj ywg es. Hnub no hmo no ces ua nam txiv yuav coj mej lug peb ci nqaj nyuj noj na, es wb yuav nyob ib hmos kaj ntug vim rau qhov has tas kuv muaj ob tug nug nyob rau sab teb chaws Los Tsuas puab yuav ua ib rooj mov ua kev zoo sab rau kuv nam no ces hmo no puab yuav tso laij rau kuv saib hab no ces kuv yuav nyob ib hmos kaj ntug. Puab los noj nqaj nyuj ces ca kuv yuav nqaj nyuj lug ci rau peb tsev tuab neeg noj hab es coj hab cov mej txhua leej txhua tug lug peb moog ci nqaj nyuj noj na, es nrug wb noj hab nrug wb nyob. Nyob zoo ib tsoom saib hab nug suav dlawg. Hnub no wb ob nam txiv, hnub Friday ces los puas vas xuv ces wb tsis ua hauj lwm na, ces wb yuav lug ci steak noj los puas yog ci nqaj nyuj noj na. Es kuv coj mej peb moog ci nqaj nyuj seb peb yuav muab dlaab tsi coj lug pleev txhaj le qaab na. Coj hab cov mej txhua leej txhua tug caum wb ob nam txiv ua mov noj. Wb rauv lub nyuag qhov cub me me le no ci ib zag no tau le kws ob dlaim nqaj tab tom txaus nkaus wb ob leeg noj xwb. Seb kuv kuj muab dlog coj lug txhum txhum rau ntawm kuv lub nyuag thoob no dlog hlav hlav zoo zoo nkauj le no na. Yog leej twg laj laj moog yuav dlog tom tab laj no ces mej muab mej cov dlog coj lug txhum le no ces kuj hlav hlav tes yus kuj tau hle coj lug rau zaub noj hab yog yus tsawg tsawg xwb ces hle ib lub ntsis xwb ces twb txaus nkaus noj lawm os. Tsob no ces yog kuv tsob nplooj maj nau na. Tsob no na, tsob no luj luj le no lawm, twb cog tau muaj ob xyoos no lawm nyuam qhuav luj le no xwb. Yog le ntawd kuv yuav ci cov nqaj nyuj ntawm no na, cov nqaj nyuj no yog cov kws kuv yuav muab ci rau wb ob nam txiv noj mov. Ces cov khoom kws kuv yuav muab coj lug siv ces yog cov tom no. Kuv siv cov khoom zoo le no coj lug pleev nqaj nyuj ci noj xwb qaab tag tag le os ib tsoom phooj ywg. Zoo le no xwb, siv plaub yam no xwb yeej tsis siv ntsev le na. Ces yeej qaab tshaj plawg rau wb ob nam txiv le lawm. Kev ces mej tau siv ces yog mej xaav siv ces mej siv plaub yam no coj lug rau xwb, ces yeej qab qab kawg nkaus le lawm. Yam ntawm no los nws yeej qab qab ntsev, yam no los qab qab ntsev ces no yog hwj txob xwb ces yeej qab tshaj plawg le na. Es coj hab cov mej txhua leej txhua tug lug, kuv coj mej peb moog ci nqaj noj. Kuv tsau tau kuv cov mov nplaum rau no lawm hab. No yog mov nplaum na, mov nplaum ces ib plog ces kuv tseem muab cov mov nplaum no coj lug cub hab ces noj mov ntshe yuav ntxim qab heev le os. Lub sij hawm no ces kuv muab cov nqaj coj lug pleev cov xoj kws kuv has hov tag na, kuv muab pleev tag lawm ces, ces no ces kuv yuav muab ci os. Kuv coj moog ci ntawm lub nyuag qhov cub me me kws puas tab kuv has ntawd, es seb ho yuav qab npaum le caag. Coj hab cov mej txhua leej txhua tug lug peb ci nqaj noj na cov phooj ywg. Nyob tsev xwb ces muaj muaj kab mob ces peb nyob tsev xwb ces ntshe yuav noj noj le noj noj le noj rog taag li os cov phooj ywg. Ces muab pleev tau lawm ces ntxim qab li no lawm na. Ntxim qab li no lawm na ces kuv coj moog ci seb ib plag sav seb ho puas yuav qaab hab. Cov nqaj no ces tsis yog tej nyuj kws yug tua tau, yug yuav tom taj laj xwb ces xyov qaab tsis qaab los ci tau mam li paub os. Ces zoo li no kuv coj pais ci na, zoo li no na. Ces yuav coj pais ci rua ntawm lub nyuag phuaj hov lawm na. Saib na, kuv cov theej ces twb lab ploog li no lawm xwb ces chim no kuv yuav muab ci na, ok. Kuv yuav muab caum nqaj tso plhuav rau sau lawm ces mam li mab mam ntxeev xwb os. Zoo li no. Ok, lub sij hawm no ces kuv yuav mus cub mov na. Cub kuv cov mov nplaum lawm na, cub qhov nyuag mov nplaum me ais lawm hab. Kuv muab laub kag rau hauv kuv lub nyuag tsu ncau no lawm na, ces kuv yuav coj mus cub qhov nyuag mov nplaum txaus, kab tas txaus li kws tsib leeg noj. Ces muab mov nplaum cub kag rau ntawm no lawm ces ci nqaj lawm hab ces ib plag ces txhua yaam sav ces nyob qhov tsawg noj lawm xwb. Kuv cov nqaj ces twb pib yuav sav hab na, twb tab tom dlaaj vog li no lawm ces yuav tau noj sai sai hab lauj. Qhov no ces yog kuv yuav muab coj lug hau zaub tsaug na. Ces kuv yuav muab ob lub txiv lwg ntawm no coj lug kib xyaw cov hov txob ntawm no rau peb noj hab. Kib hov txob phawv xyaw cov txiv lwg no na. Cov hov txob phawv no ces lam lab ploog li no xwb los nws yeej tsis ntsim li na, qab qab zib xwb os. Lub sij hawm no ces kuv muab cov hov txob txhoov na, muab txhoov es yuav muab kib xyaw lub txiv lwg no na. Ces kuv txhoov cov hov txob tsuag tsuag ces muab cov hov txob kib ua ntej ces mam li muab lub txiv lwg kib tom qab. Ces no ces kuv ho yuav txhoov lub txiv lwg na. Txhoov lub txiv lwg ces mam li muab kib, muab dlog hab muab cov dlog kib xyaw rau hab kib li no xwb ces yeej qab tshaj plaws li os, yeej tsis muab nqaj li os, cia li muab roj ces kib xwb rau qhov tas twb noj cov nqaj ci ne yom. Ces muab txhoov tsuag tsuag mog quas nyuas li no xwb ces mam coj pais kib xyaw cov hov txob xwb ces yeej qab tshaj plaws li lawm na. Lub sij hawm no ces kuv lub lauj kaub twb npau npau lawm ces kuv muab kuv cov zaub hau os. Muab cov nyuag zaub paj no hau ua zaub tsuag. Laug lawm ces txhua zag peb noj mov ces wb yeej noj zaub tsuag li, tsis yog tsis tau zaub tsuag los mam li haus dlej xwb, yog muaj zaub tsuag ces noj zaub tsuag ces txhaj tsau plab na. Ces muab cov zaub paj hau kag rau ntawm no lawm. Ces muab ob nyuag dlog no coj lug txhoov xyaw hab. Ok. Muab txhoov tau lawm ces yuav muab kib ua ntej ces mam li kib cov hov txob ces mam kib cov txiv lwg na. Ok, ces kuv kis yuav lug kib txiv lwg lawm ces kuv muab roj npuas kib na, tsis muaj nqaj rau huv ces muab cov nyuag roj npuas coj lug kib es txhaj li qab os. Ces kuv muab dlog coj lug kib ua ntej. Muab dlog kib ua ntej ces mam li kib hov txob ces mam kib txiv lwg tom qab na. Ces txhob co cov dlog kub kub plab dlaaj heev na, nws tseem ntsuab tseem tsawv li no xwb ces twb muab hov txob rau lawm. Ces tog kom cov hov txob no sav zog ces mam li muab txiv lwg rau. Lub sij hawm no ces kuv tus txiv tsev ci tau cov nqaj sav lawm na. Dlaaj nruv ntxim qab tshaj plaws li os. Ok, ntxim qab tshaj plaws li lawm, dlaaj nruv li no lawm xwb. Ces kuv yuav muab txhoov ces kib tau zaub ces cub tau mov nplaum ces hau tau zaub tsuag tuav hov txob lab lab ces noj mov lawm lauj. Muab txhoov tau tso ib taig rau ntawm no los. Ci tau ntxim qab tshaj plaws hab, kuv tas ua li puas tab kuv has mej yuav nqaj nyuj taj laj xwb ces xyov puas qab no tab sis qab kawg na. Tseem tshuav ib co hab, tshuav ib co hab, wb ci ob cuam ces yeej tau ntau heev lawm, noj tsis taag li os. Kuv tus txiv tsev faub mov na, kuv txiv tsev mas ua hauj lwm nchav kawg. Ces nim no wb cub tau cov mov nplaum lawm ces nws has tas nws mam li fob no ces nws lug fob mov nplaum lawm lauj, fob mov nplaum. Cov phooj ywg, hmo no ces has rau mej has tas wb yuav nyob ib hmos kaj ntug li na. Wb yuav nyob ib hmos kaj ntug li no, wb noj mov nplaum ces wb yuav nyob hab ib plag wb tseem haus khov fim hab ces wb yuav nyob ib hmos li os. Vim rau qhov has tas tau kuv has li nuav los twb yog kuv ob tug nug nyob puag tim Nplog teb puab ua kev zoo sab rau kuv nam ces kuv yuav nyob zuv saib TV hab tso puab tso laij, kuv yuav saib seb puab ua puab rooj mov zoo li caag na. Kuv ho ua ib qho mov li nuav noj hab puab tim u los puab yeej noj nqaj nyuj hab os. Ces wb ob nam txiv yuav noj nqaj nyuj hab lawm es peb yuav nyob nrug kuv leej nam kws nyob rau sab Nplog teb puab tab tom ua ib rooj mov tua ib tug nyuj noj tim u. Lub sij hawm no ces kuv kib tau kuv cov txiv lwg zoo li no na. Cov txiv lwg no ces yeej tsis kib nrug nqaj li, ca le kib li no ces noj xwb os. Wb ci tau wb cov nqaj rau ntawm no lawm. Wb twb muab sim lawm qaab tag tag li na, ces wb taig zaub tsuag, ces mov nplaum, ces wb qhov nyuag txiv lwg kib, ces qhov hauv txob ntawm no ces wb tuav txiv sav xyaw na. Ces coj hab coj mej txhua leej txhua tug lug peb noj lauj. Caw caw xwb los ntshe mej yuav noj tsis tau nrug wb li, wb noj lawm tseg mej txhua leej txhua tug na. Kuv cov phooj cov ywg lug rau cov txheeb cov ze, cov kwv cov tij, cov neej cov tsav tag nrho lug nrug peb noj mov ke os. Kuv tus txiv tsev ces tsis tshua has lug na, nws tsis tshua has lug. That's why kuv txhaj yog tus has lug ntau tshaj xwb, kuv has kom nws has los nws cu cu hau li no xwb ces nws txhaj tsis tshua has lug li na. Mej ho zam txim pub wb hab os. Noj mov nplaum ces nqaj ci ces zaub tsuag hab cov txiv lwg kib hab ces noj li no tag ces yuav tsau plab heev hab ces tsis tsaug zug li na, ces ntshe yuav nyob ntev os tsis no soj. Tab tom yog 6 moo 30 ces peb noj mov los. Kuv lub neej ces, wb ob nam txiv lub neej ces no, ntawm wb ces wb muaj rau tus me nyuam, peb tug tub peb tug ntxhais, tab sis cov hlub ces puab mus ua neej tag nrho li lawm, tshuav ob tug yau xwb ces ob tug yau ces no yus noj mov ces yeej tsis nrug yus noj mov li, ib plag yus noj tag ces ho mam lug tshawb hab no na. Ces zoo li ntawd xwb na peb cov Hmoob, peb cov me nyuam Hmoob Mes Kas no na. Ces wb yeej naj zag noj mov wb ob leeg li no xwb os, ua tau ces wb ob leeg noj li no xwb. Es me nyuam luj luj tag lawm ces me nyuam tsis tshua paug yus li lawm, ib plag ces thaum twg puab tshaib ces puab mam lug has puab noj puab ib nyuag kaug li hov xwb os. Wb tseem noj mov ntev ntev hab ces thaij ib nyuag qhov li no rau mej saib, mej pum txug ob nam txiv lub neej zoo li caag xwb os. Noj qab nyob zoo mej txhua leej txhua tug, lwm naj lwm zag yog muaj dab tsi los peb mam li, wb mam li thaij thaij ntxiv rau peb saib na. Hmo no ces ua li kuv has mej, peb ua ib pluag mov ua kev zoo sab rau kuv nam nyob rau sab teb chaws Nplog, kuv nam tseem nyob rau tim u, tshuav kuv nam hab kuv ob tug nug nyob tim u. Puab yuav ua kev zoo sab no ces hmo no wb yuav nyob ib hmos li seb puab puas tso dab tsi rau wb saib os. Ua koj txiv, cas koj tseem ua me nyuam yaus na, ib tseem dle mov ntawm lub tsho noj hab no tag. Es yog kuv cov neej cov tsav cov viv ncaus mej txhua leej txhua tug cov kwv cov tij mej hnov lawm mej pum lawm los qha rau mej tas peb ua ib pluag mov kev zoo sab rau kuv nam nyob rau sab teb chaws Nplog es peb mus koom tsis laib ces peb txhaj li pob tua ib tug nyuj na, pob tua ib tug nyuj hab ces wb txhaj pais yuav nqaij nyuj lug noj hab na. Ua tsaug ntau rau mej ces caum wb os, yawm has npais npais rau cov phooj ywg lauj. Ces sib ntsib dlua cov phooj ywg nyob huv YouTube na, ces nyob los txiv noj mov, noj mov li ntev los coj thaij no rau sawv daws nej tau saib xwb. Sib ntsib dlua. Bye.